Ertuğrul Bey'im, konuş kurban olayım de hele. Doğan Alp. Turgut. Bamsı konuşsanıza, ne oldu? Halime. Diyeceklerim karşısında metin olasın. Noyan Dündar ve Yiğit Alp'i kaçırdı. Ne? Yetişemedik. Kardeşim. Yiğit. Halime. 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 Artuk Bey'e haber edin hemen. Hemen beyim. Ömer Hazretlerini görmeye geldim. Emir Hazretleri, Tüccar Abdullah sizi görmek ister. Tüccar Abdullah ha? Gelsin bakalım. Açsın galiba. Keyfin yerinde. O iki çocuğu eline geçirdin demek. Evet, öyle oldu. Üstelik Ertuğrul da oradaydı. Ertuğrul mu? Ne işi varmış orada? Bilmem. Lakin Ertuğrul'un gözlerine baka baka iki çocuğu da mağarama yolladım. Âlâ. Ertuğrul'un avradının suratına bakacak hali kalmamıştır. Peki Dündar? Dündar yaşıyor mu? Ne edeceksin Dündar? Dündar'ı senden isterim Noyan. Dündar bana lazım. Yiğit. Yiğit. Beyim Halime Sultan iyidir. Lakin doğum başlamıştır. Tez Ebu Hatun'a haber edesiniz. Ben ederim beyim. Selcan Hatun sen de sıcak su hazırlayasın. Ebu Hatun geldiğinde ihtiyaç olacaktır. Tez vakitte hazırlarım beyim.